Lŏm kơkuh bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp yang. Mơnit mơnit anai lĕ kâo kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi asăp dơ̆ng blŭ ruă ruê kơ tơlơi Yuan ngă kơ ƀiă đôč ană ƀôn sang ta. Ră anai ñu hmâo ƀiă đôč laih lŏn ala kơ ană ƀôn sang ñu dŏ ăt dŏ sua mă mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai ƀing ih lăng lĕ hiư̆m pă djơ̆ hơgăl hă. Một mình tao làm á, một mình tao cắt á, phá rừng á, tao sợ. Nhiều người như vậy bắt mình tao sao được. Anŭn ră anai lu mơnuih kơ ană ƀôn sang ta dŏ rŭng răng kơ yua kơ lŏn ala mơ̆ng hơdip ƀing phung Yuan. Anŭn ană plơi pla ta nao pơčư̆ ñu kiăng ta pơčư̆ mơ̆n, lŏn ala ta ñu mă abih, anai ană ƀôn sang kơ pơčư̆. Lĕ pơsao kơ yua ană ƀôn sang yua lŏn ala. Anŭn mơ̆ng anai mơi brơi ih tơlah ƀuh tơlơi video kơ mơi pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană plơi pla ta ră anai. Anŭn lu mơnuih dŏ rŭng răng kơ tui anai lĕ rup anai lĕ kơ anih huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai, gah plơi Bang. Mă săk mă kleh hă, čŏk glŏm mơsê anŭn. Mă săk kleh hă, čŏk glŏm mơsê anŭn, gơ̆n kơ jol săk anŭn. Anai ñu pơjơ̆ ñu brơi kơ ană ƀôn sang ta, plơi pla. Ană Jrai ta mơ̆n ngă kiểm lâm, ñu čuh thua, ñu ruh hĭ. Ƀut ƀat kơ ñu ngă. Anŭn ră anai truh pă tơlơi lŏn ala anai lĕ hmâo rơma héc. Laih dơ̆ng ñu mă kơ lĕ lŏn ala anai lĕ ñu lĕ brơi kơ hơpŭ gia đình lĕ tui ngă 1 héc đôč. Pơ 4 héc anai lĕ ƀu hmâo bồi thường sa mơta tơgơ̆t ôh, ñu jing mă đôč đač tăm yơh. Yuan pia pơhiăp Yuan lĕ ñu thù trắng kơ lŏn ala anai. Yua anŭn met wa ta ƀuh kơ tơlơi anai ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi hơdip sa mơta tơgơ̆t ôh, tơdah ƀing ih ƀu pơkơdơ̆ng, tơdah ƀing ih ƀu lĕ ôh. Tơlơi anai kơ ană biă ih sơrơi dơi, ƀu hmâo lŏn ala, ƀu hmâo tơlơi hơdip sa mơta tơgơ̆t ôh. Yua dah lŏn ala ñu ƀu thâo čeh mơboh rơ ôh. Kơnơ̆ng ană mơnuih ta thâo čeh mơboh rê. Anŭn anai lŏn čư̆ glai kơ abih bang kơ ană ƀôn sang ta Yuan mă abih kơ abih bang laih. Yuan kơnơ̆ng ñu trŭn mơ̆ng Hà Nội dih ñu trŭn lŏn ala ta, ñu mă lŏn ala ta plơi pla ta pô. Lŏn ala ta sĭ kơ Trung Quốc. Pơ hiư̆m pă kơ ta pô phŭn ƀu lŏn laih, ta ƀu hmâo sĭ lŏn ôh. Laih ta kăn tui hmâo hma ngă lơi. Anŭn tơlơi anai brơi ih hmâo thâo ƀuh klĕ mơ̆n kơ tơlơi hơdip kơ abih bang phung roh ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Anŭn ră anai kơ ană ƀôn sang tui anih huyện Ia Grai. Laih dơ̆ng truh anih Đăk Kơ, tỉnh Gia Lai. Laih truh kơ anih huyện Chư Pưh, truh ƀơi anih plơi Hra. Lu plơi pơkŏn dơ̆ng kơ hmâo kơ lŏn ala kơ Yuan mă gŏ. Yua anŭn ră anai plơi pla ta ră anai ƀing ană dăm, ană dra, ñu mă bruă plơi dih, ñu mă bruă plơi anai, ƀu hmâo tơlơi hơdip sa mơta tơgơ̆t ôh. Anŭn ñu yom thưr kơ ană ƀôn sang hlơi ƀing ta hmâo dăm dra, ñu mă bruă pơ anih Đài Loan. Hră mơar ñu lŏ pơrơbih ñu lĕ. Anŭn hrơi anai lĕ ñu yom pơƀut kơ ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng yua ƀing khua plơi, laih kiăng ñu mă bruă pơ anih čar Đài Loan. Laih dơ̆ng lu anih pơ Arab Saudi dih, kiăng bruă anai lĕ truh mơ̆ng Arab Saudi. Laih ñu mă bruă. Yua anŭn ta ih thâo laih, kơ ană ƀôn sang ta ñu mă bruă truh anih čar Arab Saudi dih, ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua mơsĕ hăng tui ñu ƀôn krŏng ôh. Yua anŭn ană plơi pla ta ră anai ñu mă brơi kơ nao bruă Arab Saudi dih, sĭ drơi jăn kơ, laih dơ̆ng mă bruă mơsĕ hlŭn ană, ñu ngă. Laih dơ̆ng mă gŏ lu mơta tơlơi soh sat ƀơi lŏn ala anai ñu ngă. Anŭn yơh rơkâo tui ƀiă Hơthai ñu phrâo đuaĭ pơ Thái Lan anai mơ̆n. Ñu dŏ Arab Saudi hmâo 4 thŭn, laih dơ̆ng lŏn ala, laih tơjuă kơ, laih dơ̆ng prăk kơ ƀu brơi ôh. Anŭn yơh hmâo anih văn phòng Nguyễn Đình Thắng hmâo tŭ jum kơ, laih pơđuaĭ rai pơ anai. Hơ anai ñu tui ĕp, laih truy nã kơ, laih kơ sa čô mơnuih soh pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna kơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi anai mơi brơi ih ƀuh rup kơ abih bang ñu plư kơ ană ƀôn sang ƀing ih anăm lĕ luh kơ ñu ôh. Yua anŭn ih lăng ĕp hmâo tơlơi ană ƀôn sang ta ră anai. Laih dơ̆ng truh kơ pă hma, kơ ană ƀôn sang ta kơ ră anai kơ hma ia. Gah anih plơi Glê, huyện Phú Quang, gah anih Phú Nhuận dih. Hmâo ñu mă gŏ lŏn ala kơ, laih dơ̆ng hma anai lĕ kơ ngă hmâo 15 thŭn laih. Samơ̆ ră anai lĕ ñu lĕ lŏn anŭn lŏn djơ̆ kơ lŏn kơnuk kơna kiă kriê. Laih dơ̆ng ñu kiăng khai thác mơ̆ng anŭn lĕ ƀu sĭt. Ñu kiăng mă tơ ñu wai lăng ƀu hmâo tơlơi bồi thường sa mơta tơgơ̆t ôh. Yua anŭn ană plơi pla ta anai lu tơlơi rŭng răng. Tơlơi rơngot hning čŏk hia ƀu thâo nao păng pơdih pă păng pơ anai ôh. Anŭn tơlơi mơi pơdah rup anai tơdah ƀing ih hmâo kơdơ̆ng yua ta hơdip lŏn ala anai lĕ ƀu hmâo pô hlơi ôh, brơi ta đôč đač ƀing ih khŏm kơdơ̆ng kah kơ ih dưi hmâo. Ƀing ƀơi rơngiao, ñu ƀu dưi djru tơ ih sa mơta tơgơ̆t ôh. Yua anŭn mơi pơdah rup anai brơi tơ ih ƀuh, laih kơ ih thâo mơ̆n kơ tơlơi hơdip kơ ƀôn sang plơi pla tơ ih pô. Laih dơ̆ng djru hăng ană čư̆ čan ta hơ anai lĕ kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ lŏn ala. Yua dah ană mơnuih ta hơdip mơnuih ană Jrai ƀe ta ƀu djơ̆ mơsĕ hăng rơnŭk tơlơi ƀing kơnuk kơna, ƀing Yuan, phung roh ôh. Ƀing Yuan lĕ ñu thâo sĭ mlĕ, thâo puih ƀơ̆ng čar tih čar anai. Pơ kơ ană ƀôn sang ta, mơnuih plơi pla ta pô, ta jing pô phŭn. Yuan iâu người dân bản địa, ta ƀu thâo đuaĭ pơ adih, đuaĭ pơ anai ôh. Ta kơnơ̆ng puih ƀơ̆ng, yua hmâo mơ̆ng lŏn ala. Pơ ñu mă hĭ lŏn ala ta, hmâo pơdai ta hiư̆m pă ta hmâo tơlơi hơdip lĕ. Yua anŭn tơlơi anai hmâo tơlơi rơngot. Yua dah lu mơta hă anai ƀuh ƀing Yuan. Ñu mă lŏn ala ta, plơi pla ta pô ñu sĭ. Laih dơ̆ng brơi ană ñu mă bruă. Čar adih, čar anai, ñu hrăm hră mơar. Anŭn ană Jrai rơbê mơ̆ng đưm đă hlâo ka hmư̆ ôh. Ñu brơi ñu hrăm hră čar adih, čar anai. Kơnơ̆ng ană Yuan ñu pô đôč. Pơ ană Jrai rơbê ta dah ñu mă bruă čar mơkŏn gơ̆t, ñu brơi ñu mă bruă čar tač ngao adih, laih dơ̆ng ñu sĭ drơi jăn. Ngă lu mơta tơlơi soh sat tui kơ hmâo ră anai, tui hă Thái anai, ñu đuaĭ tui pơ Thái anai laih. Ñu anŭn ană, dŏ tơ̆ kơnơ̆ng mơ̆ 4 thŭn laih dŏ pơ anŭn, arăng ƀu tla prăk kơ gơ̆ ôh. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi pơdah đĭ, hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi lu mơta, hăng tơlơi ană ƀôn sang ta lu rŭng răng, hăng tơlơi rơngot hning, kơ yua kơ lŏn ala ƀu thâo nao bang ôh, kơ̆n kơ quốc tế mă bruă. Anŭn quốc tế ñu hmâo mơ̆ ñu mĕt wa, abih bang ih ngă kah arăng thâo djru. Anŭn anai tơlơi rup kâo pơdah anai lĕ kơ mơnuih dân tộc Hơrê. Kơ lŏn ala tơ gơ̆, laih dơ̆ng ñu brơi nao gơ̆ Yuan suang, mă bruă ñu iâu công trình UNESCO. Laih dơ̆ng brơi rĭm blan tơ gơ̆ Yuan suang, brơi mă gơ̆ lăm sa akŏ mơnuih lĕ 50 ƀat, 50 prăk. Brơi tơ gơ̆. Ñu mă rup gơ̆ anai yơh, laih dơ̆ng ƀing čar tač ngao tuh prăk tơ ñu. Laih dơ̆ng ñu mă prăk anŭn mơ̆n, laih brơi kơ ană ƀôn sang ñu, đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Laih dơ̆ng lu lu lăm mơnuih mơkŏn dơ̆ng, lŭt hlŏng kơ ñu, hăng tơlơi plŏm ƀlŏr tơ ñu. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi. Mơnuih anet prŏng ƀing ih krăp hmư̆ asăp mơi pơđung blŭ anai. Đĭ. Yua anŭn ră anai abih bang ană ƀôn sang ta ră anai hmâo lu tơlơi rơngot hning hăng tơlơi blơ̆ng bơngơ̆t tơlơi hơdip kơ ană čô čĕ, laih ană plơi pla ƀu hmâo tơlơi lŏn ala hơdip dơ̆ng ôh. Yua anŭn mơi rĭm hrơi mông pơdah đĭ kơ tơlơi rup video kơ mơi pơdah anai kiăng kơ ană ƀôn sang ta thâo hluh, kơ ană plơi pla ta ƀuh pơñen, thâo pơklă. Laih dơ̆ng hă anai ană ƀôn sang ta hă anai lĕ luh hăng tơlơi Yuan, ih ƀuh ră anai. Tui anih djăp anih djăp kwar ñu brơi pơđĭ kơ ană plơi pla ta ngă thôn trưởng, đa ñu ngă chủ tịch anai, đa ñu ngă kiểm lâm, đa ngă công an, đa dŏ an ninh. Ñu mă tơlơi anŭn kơ̆t ñu ngă, ñu mă tơlơi anŭn lĕ kiăng wai lăng kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ta pô. Ñu mă ƀing anai djơ̆ mơ̆ ñu brơi pơ anai wai pơ thành phố, ƀôdah thị trấn, thủ đô ñu dih. Ƀu djơ̆ ôh. Ñu wai anŭn lĕ mă anŭn lĕ kiăng ta pơngă kơnang plơi pla ta pô, sang anŏ, kơnung djuai, amĭ ama kơ ta pô. Ñu brơi ngă kiăng ta pơhil pơneč. Dah kơ̆t hmâo bruă tơlơi pô arăng iâu tơ ñu phat kơđi. Mơ̆ng anai pơ anăp. Hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ lĕ mơi ôh hmâo ngă sat kơ ană Jrai rơbê ñu pô ôh. Mơi kăn pơdjai kơ ñu lơi, hmâo mă krư̆ tơ ñu ôh. Anŭn ih lăng yơh ñu lĕ mơ̆ng hră mơar anai. Hơtă kơ ƀing yơh Jrai, ƀing Hnar, ñu ngă dơ̆ng tơ ñu pô đôč. Yua anŭn tơlơi rĭm blan arăng iâu hiăp hăng sơkai Tô Lâm. Kơ ñu mă bruă, ñu lĕ lĕ jing pô khua ling kơhan, laih dơ̆ng ñu kiă kriê kơ hăng tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng ñu kiă kriê anih mă boh kwar lŏn tơpơngư, ta dih Yuan pia năm tỉnh Tây Nguyên. Yua anŭn tơlơi anai kơ ñu yơh, hmâo arăng iâu. Kiăng tơ ƀơi tlôn anŭn thời kỳ ñu lĕ arăng iâu kơ ñu lĕ sơkai Đào Minh Chính. Tơlơi wai lăng kơ ană čư̆ čan plơi pla kơ ta pô. Pơ tơ kiăng tui hăng tơlơi phiăn kơ ñu hmâo lĕ, kơ ană ƀôn sang ta mă boh lŏn tơpơngư ta lĕ. Ta mơnuih ñu yap dân tộc thiểu số, hiư̆m pă lĕ kơ̆t ñu huĭ kơ ta lĕ, dơ̆ng ñu wai tơ ta lĕ. Pơ ƀu ñu ƀu anai kiă kriê ôh. Pơ thủ đô ñu dih, ƀôdah pơ Hoàng Sa Trường Sa ñu dih. Ñu prŏng nao wai kơ ta yơh. Tui hă anai ta ƀuh hă anai mơ̆ng thông tin báo chí, hă anai lu arăng brơi đĭ. Tơlơi lŏn ala Trung Quốc sua. Pơ Biển Đông ñu dih, Hoàng Sa Trường Sa ñu dih. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ia pơtuir. Yua hơget ñu ƀu nao wai pơ dih lĕ, ñu kơnư̆ kơ wai lŏn tơpơngư ta dih. Ñu thâo lŏn tơpơngư ta dih, hmâo tơlơi mah, tơlơi pơsơi, tơlơi ia pơtuir lu lŏn tơpơngư ta dih, tơlơi pơdrŏng sah. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi pơdah đĭ, brơi tơ ih ƀuh klă. Ƀu phung Yuan. Ñu ƀu huĭ ta sa mơta tơ kơ kơnơ̆ng ră anai lĕ ñu kơnơ̆ng ñu brơi, pơblŭk tăng pô ta pô đôč. Laih tơ kiăng tơ ƀơi tlôn dơ̆ng, ană ƀôn sang ta hmâo pơkơdơ̆ng hăng tơlơi hră mơar, laih dơ̆ng ñu brơi ƀing kơnuk kơna ƀing kơđŏng, čăm ƀing, lu mơta tơlơi ngă sat kơ ană plơi pla ta anai. Yua anŭn yơh, ană plơi pla ñu huĭ kơjăt, lĕ rŭng răng hăng yua lŏn ala. Yua anŭn abih bang mĕt wa, hă anai mơi dŏ arăng tŭ mă bruă, anăp anai arăng či iâu. Blan anai, blan 6 anai. Blan 6 anai lơ 28. blan 6 thŭn 2022, arăng kiăng iâu tơ ñu, akŏ ñu sơkơi Tô Lâm, lĕ kiăng đa pơtlon dơ̆ng sơkơi Đào Minh Chính. Bộ Ngoại giao lĕ sơkơi Phạm Bình Minh. Arăng iâu tơ ñu kiăng tơña abih bang bruă yua hră mơar kơ ană ƀôn sang ta hmâo mơit pơ Thụy Sĩ Geneva dih. Sĭt mơ̆ tơlơi anŭn kơ ñu hmâo ngă. Laih dơ̆ng tơlơi hră mơar ta thâo kơ ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng, ñu lĕ ngă abih bang kơnuk kơna, ñu kiă kriê kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơngai hiam laih. Ƀu hmâo ngă sat sa tơlơi lơkơt ôh kơ ñu lĕ. Yua anŭn yơh, tơdah ñu mơdĕč, ƀôdah ñu hiăp ƀu djơ̆ ôh tui hăng tơlơi hră mơar kơ ñu. Anŭn yơh ră anai ñu plư kơ ană ƀôn sang ta ƀing kiểm lâm anai. Tui kơ kâo hmâo ră laih mơ̆ng akŏ dih. Ƀing kiểm lâm ñu brơi Jrai dơ̆ng Jrai ta mơ̆n, ñu ƀu hmâo ƀuh dŭng ta Yuan. Pô Jrai hlơi Jrai laih, sơkơi anih gah Jrai mơ̆ ñu, anăn ñu anai Blon. Ñu nao ruh lĕ čuh thâo kơ hma nao djơ̆ kơ phrâo ngă anai laih, 3 thŭn laih hmâo kơ ngă hma anŭn. Yua kơ thŭn hlâo ñu ƀu nao, thŭn anăp ñu ƀu nao ôh. Thŭn pơtlon ñu ƀu nao ôh. Nao phrâo thŭn phŭn đao kơ pĕ abih laih, nao drôm phŭn đao kơ. Yua anŭn ñu soh tơlơi phiăn. Tơdah ñu ƀuh, ñu lĕ lŏn, wai lăng, ñu lĕ ană plơi pla ta phă rưng, ană plơi pla ta phă tơlơi ƀuh mơ̆ hă. Ană Jrai ƀe ta sĭ lŏn ala, ta hmâo sĭ lŏn ala ôh. Kơnơ̆ng tơ ñu, ñu wai rưng, ñu lĕ wai rưng, ñu lĕ đôč wai rưng, kyâo pơtâo ta ƀuh ôh. Kyâo ñu phă abih laih, lŏn ala ta ñu sĭ abih laih, ñu lĕ wai rưng či ƀơi. Yua anŭn mĕt wa, brơi tơ ih thâo mưn, ƀuh klă, ih khŏm kơtưng. Ƀing ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čar tač rơngiao, mơi ƀu dưi sa mơta lơkơt ôh. Yua dah tơlơi dưi yua mơ̆ tơ ih pô. Ih dŏ lŏn ala, ƀing phung Yuan, dŏ hrŏm ƀing Yuan. Tơdah ƀu dưi kơtưng, ƀing ih ƀu hmâo tơlơi hơdip sa mơta lơkơt ôh. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang ƀing ih mơ̆ng krăp lăng, mơi pơdah asăp đung.